Hello, welcome back to my channel. Bishi din piche te ami YouTube channel te video nahali kena time jaise, kile mane ami ke bishi busy kam thakise, etu karne hali dia nai. Aji yate moi laga spiritual mother aru spiritual father, taijon logote bohi kena ase. Poila bi moi taijon la testimony olop olop eneka video hali dise. Yate apni khan huni kena thakibo. Moikhan la bosti te ama toh first education loi ana aru first baptism etu ama ekta ase, maiki khan laga major te aru bosti te bi. Aru etu uncle toh first education ase aru first Bible pura aru pastor ami khan la bosti te etu ase. Aji bi narukhi kena etu janai di ase. Aji ama khan tinjon pra Ao kotha te gana ekta kuri dibo. Ami toh Ao najanibo, hoile bi taijon pra hi ami ke Ao laga gana toh hikai dise. Etu karne ami khan etu gana through pra Isor ke glorify kuribo karne aru taijon laga blessing ami khan sob lobo karne etu gana kuribo de koi kena etu janai di ase. Ao kotha pra uncle pra kotha ekta duita koi kena ami khan gana kuribo. Uncle ke time di ase. Hello, ni kanga junga dang pelar. Kechiba sübangla, iba amala mapang angutsü asoshi, onok dak timla mesüra talang kecha mali. Saka Kibuba Yisu tenüng nung mapang angu nung kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger. Aser akidang 1960 mapang nung Ao kecha makai liasü, aser Ao nung sayu jingiba maliasü, Konyak o nung tong jembia aru. Anungji onok yimdak 1959 küm nung Chungtia nunger yimtia bang pastor pa aru, aser AB 12 pai mezüng sayu jingia liasü. Onok tanurtem sentepba jatener onok dang sarasadema sayuba item liasü. Saka Ao memetet, aser Ao nung jembiba mali, Ao ken nung atenba mali, yamai liasü. Saka 1965 küm nung Yongyamsen nung school azüngtsü atema class A, B nung azüngtsü aludang, idangji Ao tera metet, aser Aor ken atenba tera angashi, aji ser külenbo mapang talangka Aoa mejembi, aser Ao ken mateni mapang talangka shia liasü. Saka 1974 küm nungi Aolima ajang nung aser yimjung ajang nung missionary pa masaba süogo, pa den külemi missionary inyaka, aser ni taküm kuli agüja sena alidang to Aor o aser Aor yimsü, Aor ken atenba idangji ni tera angatet. Saka mapang talangka shiogo, meteni mejembi liasü. Saka tang yangi tantsür ka lir, tang ashiba ama pa mezüng education nung atenba, aser kenati Ao o nung ken ka tener. Anungji ajaki iba o ya, iba ken ya teti atenba li asenok ajaki. Balaka asenok Ao nung atendang to, Aori kanga junga angazüktsü, kanga junga temulung süa angatsü ni tamang tulu agi ashir. Anungji Ao ken nung prok majungaka, ola majungaka, iba ken ka teti tena aliba ibai asenok teloki angazüktsü asoshi, anga alitsü asoshi, ni iba ken tener ta telok dang ni ayongzükba iba o ashir. Alirang seni tanela mali züngtet, alima kidang kotaki ajungba, kechi nung liti aser kechi inyakti. Yisui, Yisui anir, kotak li atongtsü. Koleni, koleni otir, Kibuba mulungba nung. Kechi nung lirdi, pai kü den alir kü menen ajak, Kibubai bener ao. Yisui anir, kotak li atongtsü. Temenen lenmang nung temtema liasü. Temulung züri manemzü yariasü. Saka tang tela la tulu agi sünger. Yisui anir, kotak li atongtsü. Koleni odir, Kibuba mulungba nung. Kechi nung lirdi, pai kü den alir kü menen ajak, Kibubai bener ao. Yisui anir, kotak li atongtsü. Kü lenmang piyong, timtem tushi liaka, kotak nung tesü, na kurang angutsü. Kü alima pa ajangri na merkelen. Yisui anir, kotak li atongtsü. Koleni odir, Kibuba mulungba nung. Kechi nung lirdi, pai kü den alir kü menen ajak, Kibubai bener ao. Yisui anir, kotak li atongtsü. Iba menenti sama lima toktsütsü, ano piti nung temajanger külen, tebur tajungtsü, yongyonti ni atongtsü. Yisui anir, kotak li atongtsü. Koleni odir, Kibuba mulungba nung. Kechi nung lirdi, pai kü den alir kü menen ajak, Kibubai bener ao. Yisui anir, kotak